Molweni, andizokuprektizisa ke ezinye zeengxaki ze-least common multiple, kodwa emveni uba ndigqibile ukwenza ezimbalwa apha ndifuna ukwazi uzenzela ezakho ngokukwakho. Masiqale ke sithi i-least common multiple ka-10 no-8. Ndiza kubonisa iindlela ezimbini zokwenza le nto. Enye ndiyibiza i-brute force method. Ndicinga uba irayithi ngoba iza kubonisa kakuhle ukuba yintoni i-least common multiple. Emveni koko ke ndikubonise endiyibiza ngokuba yi-more elegant method. Yona ke i-brute force method kukuvele ubhale phantsi zonke iimpindampinda zala manani akho, ufumanise ukuba yintoni i-least common multiples. Make sibhale ke ii-multiples zika-10. Uthi 10 times 2 ngu-20, ngu-30, ngu-40, ngu-50, ngu-60, 60, 70, 80, 90, 100, njalo njalo. Kanti ezika-8 ke zona ke ngu-8, umphindaphinde ngo-2 16, kube ngu-24, 32, 40, 48, sibhale u-64, ibe ngu-70, ibe ngu-80, njalo njalo. Ngoku ke masijonge ukuba zeziphi ii-multiples ezifanayo kula manani. Uba ngaba uyaqaphela ke, u-10 xa umphindaphinde kayi-4 ngu-40, kanti yena u-8 xa umphindaphinde kayi-5 ngu-40. Siphinde ke ngoku xa siphinde sijonga uthi 10 times 8 sifumane u-80, kanti yena u-8 times 8 times 10 naye ngu-80. Ukuba ngaba siyabona ke naye u-120 angayi-common multiple, zii-common multiples. Umbuzo wethu ke ngoku esinayo uba yintoni, yeyiphi eyona incinci i-multiple abafaniselana ngayo? U-40 ke yi-least common multiple. Yile nto ndiyibiza ngokuba yi-brute force method. Yona ke i-elegant method kulapha ujonga ii-factors zika-10. Ii-factors zika-10 ke zona ke ngu-1, ngu-2, ngu-5, ngu-10. Kanti ezika-8 zona ii-factors ngu-1, no-2, no-4, no-8 naye. Apha ke yeyona factor enkulu ngu-2. U-2 ke banaye bobabini, ungathi yi-least common multiple ka-10 no-8 ngoba banayo bobabini. Singatsho ke sithi i-least common multiple ka-10 no-8 yindlela elegant ke le. Ndingenza ke enye imodule ukucacisa ukuba kutheni le nto isebenza. Siza kuthi ke ngoku xa uthi u-8, 8 times 10, laa dot ke yenye indlela yobhala uphindaphinda. Sithi 8 umphindaphinde ngo-10, uyahlule ngeyona common factor ka-8 no-10. U-8 times 10 ngu-8 ke. Eyona common factor yabo encinci ngu-2, yiloo nto isinike ke ngoku u-40. Ngesiqhelo ke entlokweni yam ndithanda andiqali ngokufumana eyona factor inkulu, ndize ke ngoku ndiphindaphinde ukwazele ndiyahlule amanani ndizofumana eyona incinci. Ngoba u-8 no-10 okanye u-2 no-3 kulula uba ucinge ngee-multiples ufune eyona incinci, i-common multiple yala manani. Kodwa ukuba unamanani amakhulu kakhulu awenza Mhlawumbi uma usenza i-computer program usebenzisa ke ngoku amanani amakhulu, kwafuneka usebenzise le method yethu yesibini ke ngoku esiyibiza ngoba yi-elegant method. Funeka usebenzise le method ke ngoku yesibini, i-elegant method. Enkosi.